Morgu lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide satra tina 8 maart fu a yari 2023. Den alamala kmopo fu a leti pasi. Den ati pori srefsrefi. No wan fu den e libi soleki fa a fiti. No wan. Ete wan leisi. Den alamala kmopo fu a leti pasi. Den ati pori srefsrefi. No wan fu den e libi soleki fa a fiti. No wan. Psalm singi 14 vers 3. A leri wortu. A doro pikin di e tyari yu go na a tego libi. Èn a pasi fu en smara. Wantu sma nomo e feni a pasi dati. A doro pikin di e tyari yu go na a tego libi. Èn a pasi fu en smara. Wantu sma nomo e feni a pasi dati. Mateus 7 vers 14. A singi: Pasensi nomo wi mu abi fu begi, mi no mu kaba, dan en sa meki wi kon sabi èn de wan reti bun tata. Tru Masra Gado yere wi, a helpi ala en pikin. Pasensi nomo wi mu abi fu begi, mi no mu kaba. Dan en sa meki wi kon sabi èn de wan reti bun tata. Tru Masra Gado yere wi, a helpi ala en pikin. Wan blesi dei, mi lobi brada nanga sisa. Blesi.